Head kuulajad ja vaatajad. Sarnaselt eelmise nädala kommentaarile markeerin enne tänase saate põhiosa juurde liikumist ära mõned jooksva nädala olulisemad sündmused. Teatavasti pidasid USA ja Venemaa presidendid käesoleva nädala algul maha märgilise telefonivestluse. Valge Maja teatel rääkisid Trump ja Putin rahuvajadusest Ukraina sõjas ning mõlemad nõustusid, et konflikt peab lõppema püsiva rahuga. Samuti rõhutasid nad vajadust parandada kahepoolseid suhteid USA ja Venemaa vahel. Telefonivestluse juures viibinud ja hiljuti Moskvat külastanud Steve Witkoffi sõnul oli tegu lausa eepilise tähtsusega sündmusega, millele tal oli ameeriklasena uhke tunne tunnistajaks olla. How different was this call? I thought the call was epic, Jonathan. I thought it was epic, transformational. Those are the sorts of adjectives that I use about this call. The president and President Trump and President Putin were in sync with one another. The call was outcome-oriented. They were talking about how to save lives, how to stop the carnage, and for me, I was proud to be an American sitting there listening to it. Kaja Kallas seevastu väljendas intervjuus CNN-ile talle omast brutaalprimitiivset vaadet, et Venemaa tuleks allutada vaherahu nõudmisele ilma mingitest tingimustest rääkimata. I think right now we need to be very firm that any kind of ceasefire that can't be coming with conditions because all these conditions just blur the picture. Either you want to end this war or you don't want to end this war. Hoolimata sellisest loosungite lehvitamisest ja muust mürast lepiti Trumpi ja Putini vestluses kokku, et liikumine rahu poole algab energia ja infrastruktuuri rahu sõlmimisega. Samuti tehniliste läbirääkimistega Mustal merel mererahu, täieliku relvarahu ja püsiva rahu saavutamiseks. Oluline on täheldada, et mingit kokkulepet siiani fikseeritud ei ole ning asjakohased läbirääkimised võimaliku vaherahu tingimuste üle algavad pühapäeval Saudi Araabias Džiddas. Ühtlasi rääkisid presidendid laiemalt Lähis-Idast kui potentsiaalse koostöö piirkonnast tulevaste konfliktide ennetamiseks. Ehk ilmselgelt ei käsitleta Ukrainat isoleeritud küsimusena, vaid ühe aspektina geopoliitiliste suhete tervikus. Igal juhul olid presidendid üksmeelel, et USA ja Venemaa kahepoolsete suhete paranemisel omab tulevik tohutut potentsiaali, hõlmates nii suuri majanduslikke tehinguid kui ka geopoliitilist stabiilsust rahu saavutamisel. Samal ajal kirjutas ajalehte New York Times oma allikatele viidates, et USA justiitsministeerium on vaikselt teavitanud Euroopa ametnikke plaanist viia USA välja rahvusvahelisest grupist, mis loodi Ukrainale kallaletungi eest vastutajate, sealhulgas Venemaa presidendi Vladimir Putini tegevuse uurimiseks. Anonüümseks jäänud allika sõnul on Trumpi administratsiooni motiiviks vajadus ressursse ümber suunata. Valge Maja pole aga siiani informatsiooni kinnitanud. Laialdast tähelepanu pälvis ka NATO peasekretäri Mark Rutte väljaütlemine, et pärast Ukrainas lahingutegevuse lõppemist peaksid USA ja Euroopa normaliseerima suhted Venemaaga. Valges Majas president Trumpiga kohtunud Rutte nimetas USA relvarahu plaani väga targaks ja ütles, et on asjade käiguga rahul. Seejuures hindas Rutte vestlus Trumpiga rõhutatult positiivsena ja ta avaldas kindlust, et Trump on NATOle pühendunud. Lisaks kiitis ta Trumpi Venemaa ja Ukraina vahelise ummikseisu murdmise eest. Tsiteerin. Trumpi administratsioon, president ise, murdis selle sõja ummikseisu, sest ta hakkas venelastega suhtlema. Ma arvan, et see on ukrainlaste jaoks positiivne. Rutte lisas, et Ukrainale julgeoleku tagatiste andmiseks on mitmeid võimalusi, kuid NATOl oleks raske sekkuda. Rahvusvahelise kaitseuuringute keskuse juhi Kristi Raiki sõnul õõnestasid aga Rutte väljaütlemised NATO ühtsust. Seda vaatamata asjaolule, et Raik isegi möönab, et ka Euroopas on palju riigijuhte, kes jagavad seda arvamust. NATOs sellist üksmeelset seisukohta loomulikult ei ole, lisab Raik. Vahemere idakaldal jätkub aga sõjategevuse hoogustumine. Nimelt teatas Iisraeli sõjavägi, et ründas teisipäeval sihtmärke kogu Gaza sektoris. Gaza tervishoiuministeeriumi esialgsetel andmetel võib hukkunute arv olla vähemalt 200, ent nüüdseks on teatatud juba 2 korda suuremast numbrist. Tegemist oli ühe ohvrite rohkeima episoodiga pärast konflikti algust ning Palestiina tervishoiuministeeriumi ametnike teatel on märkimisväärne osa hukkunutest lapsed.
Kümneid sihtmärke rünnanud Iisraeli sõjavägi teatas, et löögid Gazale jätkuvad nii kaua kui vaja ja see tähendab rohkemat kui õhurünnakuid. Nii antigi juba kolmapäeval teada, et ulatuslike õhulöökide andmise järel alustati Gazas ka maismaaoperatsioone. Et Gaza etnilise puhastamise plaani ei õnnestu uue vägivallalaineta ellu viia, on paraku ootuspärane. Ka Jeemenis on lahvatanud suurem sõjaline konflikt, sest president Trumpi korraldusel andsid USA väed õhulöögi seal tegutsevate hutide vägede vastu. Ju võiks öelda, et tegu ei ole sõjaga, vaid lihtsalt sõjalise erioperatsiooniga, sest mingit julgeolekunõukogu mandaati muidugi ei ole. Õhurünnakutes hukkus vähemalt 31 ja vigastada sai rohkem kui 100 inimest, kusjuures väidetavalt peamiselt naised ja lapsed. Õhulöök anti põhjendusega karistada hutisid nende poolt palestiinlaste toetuseks korraldatud rünnakute eest Punasel merel seilavate laevade vastu. Samas on rünnakute taustaks Washingtoni poolt suurendatav surve Teheranile, et sundida viimast oma tuumaprogrammi üle läbirääkimiste laua taha. Tähelepanuväärsed asjaolud rulluvad lahti ka Süüriaga seonduvalt. Nimelt lubasid Brüsselisse Euroopa Liidu juhitud konverentsile kogunenud rahastajad anda Süüriale 5,8 miljardit eurot, et aidata riigi uusi, kõike muud kui demokraatlikke võime, mis seisavad pärast Bashar al-Assadi võimult kõrvaldamist silmitsi humanitaar- ja julgeolekuprobleemidega. Euroopa Liidu andmetel vajab ligemale 23 miljoni elanikuga Süürias humanitaarabi umbes 16,5 miljonit inimest, kellest ligi 13 miljonit vajavad toiduabi. Euroopa Liidu välispoliitika juhi Kaja Kallase sõnul on praegu Süüria jaoks tohutute vajaduste ja väljakutsete aeg, mida tõestab traagiliselt hiljutine vägivallalaine rannikualadel. Kuid see on ka lootuse aeg, lisab Kallas. Kuigi ÜRO on tunnistanud Assadi kukutanud rühmituse Hayat Tahrir al-Shami terroristlikuks organisatsiooniks, soovivad Euroopa Liidu ametnikud uute valitsejatega suhelda seni, kuni, tsiteerin, nad peavad kinni lubadusest, et üleminek oleks kaasav ja rahumeelne. Mida iganes see tähendab. ÜRO arenguprogrammi juhi Achim Steineri sõnul on Süüria kaotanud sõja tõttu 40 aastat arengut ja konfliktieelsesse seisu naasmiseks kulub vähemalt 10 aastat. On oluline märkida, et Euroopa Liit on Süüria abikonverentsi korraldanud iga-aastaselt alates 2017. aastast ja näiteks eelmisel aastal eraldati toetuste ja laenudena koguni 7,5 miljardit eurot. Summa vähenemise peamise põhjusena viitasid Euroopa Liidu esindajad USA abi kärpimisele. Näide sellest, kuidas välisjõudude hiiglaslikul finantseerimisel korraldatakse niinimetatud rohujuure tasandil revolutsiooni. Ühtlasi väärib kordamist eelmise nädala kommentaaris esile toodu, et rahastuse saajaks on režiim, mille all või koguni osalusel tapeti alles mõne nädala eest tuhandeid alaviitidest ja kristlastest tsiviilisikuid. Aga läheme nüüd kommentaari põhiosa juurde. Sissejuhatust pean alustama põhimõtteliselt samast punktist, kus eelmisel nädalal lõpetasin. Suurriikide pealinnades taotava sõjatrummi taustal tuleb taas rääkida Euroopa tegelikust kaitsevõimest ja mis veelgi olulisem, reaalsest kaitsetahtest. Kui eelmise kommentaari lõpus vaatlesin, milline on prantslaste tegelik kaitsetahe, siis sedapuhku pöörame pilgu Suurbritanniale. Nimelt osutab Londonis baseeruv rahvusvaheline strateegiliste uuringute instituut ehk IISS oma äsja avaldatud raportis The Military Balance 2025, et 10 suurima armeega Euroopa riigis, mille hulgas on ka Ühendkuningriik, oli eelmisel aastal tegevteenistuses kokku rohkem sõdureid kui Venemaal. Ka Euroopa riikide kombineeritud kaitsekulutused ületasid mullu Venemaa oma, ometi on eurooplastel väga tõsised probleemid. Raporti kohaselt olid Euroopa riikide, sealhulgas Türgi ja Ühendkuningriigi kaitsekulutused eelmisel aastal kokku 457 miljardit dollarit. Venemaa kaitsekulutused olid seevastu 145,9 miljardit dollarit. Ent kui võtta arvesse ostujõu pariteeti, olid Venemaa kaitsekulutused hoopiski 461,6 miljardit dollarit ehk ikkagi suuremad kui Euroopa plus Türgi kaitsekulud kokku. Seejuures on raportis Türgi sissetoomine valikuline. Kord arvestab raport Türgiga ja siis jälle mitte. Teisisõnu räägivad raporti autorid vaheldumisi ebamäärasest Euroopast ja Euroopa Liidust, neid paiguti statistika huvides üheks taandades. Tegevteenistuse ja reservide suurused erinevad aga tohutult.
Näiteks on raporti kohaselt Euroopa Liidu riikidest kõige rohkem tegevteenistuse sõdureid Prantsusmaal, 202 000. Kuid Prantsusmaa, nagu ka mõne teise sõjalise suurjõu reserv, on väga väike, jäädes tähelepanuväärselt alla isegi Eestile. Konkreetsemalt oli Prantsusmaal eelmisel aastal 38 500 ja Saksamaal 34 100 reservväelast, Eestil vastavalt 41 200. Sellel, kuidas on lood eurooplaste kaitsetahtega, peatusin, nagu öeldud, põgusalt oma eelmise nädala saates. Kui prantslaste kaitsetahe oleks väärtpaber, kaubeldaks sellega rämpsvõlakirjade turul. Nimelt oleks vaid 48% 18–30-aastastest Prantsusmaa elanikest nõus sõja korral sõjaväkke astuma. Samas oleks vaid 14% vastanutest valmis ka reaalselt lahinguväljal võitlema. Iga kolmas vastanu ütles, et ta oleks valmis relvajõududesse astuma vaid juhul, kui saaks mõne kõrvalise rindetegevust toetava rolli. 40% vastanutest ei olnud isegi sellega nõus. Ka tuhast tõusta üritav Saksa kaitsevägi pingutab tõsiselt, et noorte generatsioon hakkaks valmistuma sõjaks, ent tulemused tulevad pehmelt öeldes raskelt. Bundeswehri read on hõredad ja hiljuti läbi viidud küsitluse andmetel välistab üha enam Saksa noori armeeteenistuse, viidates näiteks vastikusele relvast lasta. Samuti läheb armees teenimine vastuollu nende südametunnistusega. Üks küsitletud ajakirjanik väidab näiteks, et kuigi ta naudib praegu Saksamaal sõnavabadust ja kõiki teisi kodanikuvabadusi, ei ole ta valmis nende eest sõdima. Mehe arvates ei tohiks tavalisi inimesi saata riikide ja nende valitsuste eest lahingusse, isegi mitte siis, kui on vaja tagasi tõrjuda sissetungija. Võõra võimu all võib küll olla kehv elu, aga ta eelistab pigem olla okupeeritud kui surnud. Mees nimetab end seejuures marksistiks ja usub, et on tüüpiline Z-generatsiooni esindaja Saksamaal. Käsitletud vaade ja avameelsus näitavad ilmekalt, millised dilemmad pikka aega kõnealust mentaliteeti sihiteadlikult juurutanud Euroopas valitsevad. Berliin on pannud 2022. aastast Saksamaa relvajõudude moderniseerimisse ligi 100 miljardit eurot ja peagi kantsleri kohale asuv Friedrich Merz teatas plaanist lubada võtta kaitsevõime suurendamiseks piiramatult laenu. Ehkki sõjatööstuse taaskäivitamine on omaette keeruline küsimus, on puuduvast rauast tunduvalt suuremaks probleemiks osutunud inimesed. 2031. aastaks on Saksamaal seatud eesmärgiks, et nii-öelda püssi all on 203 000 tegevväelast, ent sellele sihile pole veel mingilgi moel lähemale jõutud. 2023. aastal Saksa kaitseväest teenistust alustanud meestest ja naistest lahkus kõikide jõupingutuste kiuste veerand ehk 18 810 kaitseväest 6 esimese kuu jooksul ning kaadri voolavus jätkub. Bundeswehri pressiesindaja sõnul püütakse peatada noorte ärajooksmist ja vältida emotsioonide pealt tehtud kiireid otsuseid. Samas tõdevad kaitseväe juhid, et Z-põlvkonnal on relvajõududes valitseva käsuliini kohta oma arusaam. Tsiteerin. Need noored haavuvad, puhkevad kergesti nutma. Nad räägivad töö ja eraelu tasakaalustamise vajadusest. Nad on kasvanud üles teistsugusel ajal, need hoiakud ei sobi kokku sõjaaja olukorraga. Saksamaa ei ole jõudnud veel selleni, et kindralid pöörduksid otse rahva poole ja kutsuksid neid sõjaks valmistuma. Ajaloolistel põhjustel on see tegelikult pigem isegi välistatud. Ja kohustusliku ajateenistuse taastamise vastu on nii sotsiaaldemokraadid kui ka kristlikud demokraadid. Nemad on aga moodustamas Saksa uut valitsust. On sümptomaatiline, et eelnevalt viidatud rahvusvahelise strateegiliste uuringute instituudi raportiga püütakse edastada sõnumit, nagu oleks Euroopa ka ilma USA-ta piisavalt tugev sõjaline jõud. Soome ekspertide vaade on siiski mõnevõrra kainestavam. Nii on Soome välispoliitika instituudi direktori Hiski Haukkala arvates Euroopal küll märkimisväärne tööstusvõimsus, tohutu potentsiaal, kuid temagi tõdeb, et Euroopas ei pruugi 1+1 alati 2 võrduda. Tsiteerin. Kokku sobimatuid relvasüsteeme on üsna palju, suur osa nägusatest sõjaväelastest on pigem kasarmuvalvurid kui kõrgelt koolitatud väed, keda saab kiiresti lahingumissioonidele rakendada. Suurim väljakutse on seejuures tuumarelva sektoris, kus Euroopa jääb Venemaast oluliselt maha. Haukkala peab Euroopa, niinimetatud vaba Euroopa, tähtsaimaks sõjaliseks jõuks Ukrainat, millel on nii väed, kogemused kui ka relvastus.
Ka Soome kaitseväe endine juhataja, rahvasaadik Jarmo Lindberg leiab, et Euroopa ja Venemaa võimekuse täpsem analüüs eeldaks lahinguüksuste arvu võrdlemist. Esmalt peaks välja selgitama, kui palju komplekteeritud brigaade on Euroopal ja kui palju Venemaal. Alles siis selguks reaalne võitlusjõudude vahekord. Lindbergi sõnul on Euroopas küllaldaselt lennukeid, laevu, allveelaevu, lahingutanke ja rakette, aga probleem on selles, et seadmeid toodavad mitmed erinevad riigid ning erinevates riikides toodetud relvastus ei pruugi ühilduda. Tsitaat Lindbergilt. Ilma NATOta oleks Euroopa laiali nagu varblaste parv. NATOs on tehnika ja tegutsemisviisid standardiseeritud, et ühendbrigaadis suudaksid eri riikide pataljonid koos sõdida. Ka Haukala nõustub, et NATOs ei toimi miski ilma USA juhtimiseta. Tsiteerin veel kord. Sõjaline planeerimine, operatsioonide läbiviimine ja ressursside koordineerimine toimub Ameerika Ühendriikide juhtimisel NATOs. Euroopa Liidul pole ühtegi neist, sest see ei ole kavatsenudki regionaalkaitset ise teostada. Kommenteerides Euroopa Liidu julgeolekuplaane, tõi ka Poola endine peaminister Mateusz Morawiecki välja, et Euroopa riigid ei suuda asendada USA kohalolekut ja panust Euroopa julgeolekusse. Tsiteerin. Läänes on meil 2 võimsat plokki, millest ühel on nii sõjaline kui ka majanduslik võim ja teisel ainult majanduslik võim. Esimene on muidugi ameeriklased. Ilma ameeriklasteta on raske püsivat rahu ette kujutada. Ilma Ameerika toetuseta ei saaks me Euroopas aastakümneid rahus olla. Kuigi NATOs kiputakse rääkima justkui eesmärgist iseeneses, loodi see omal ajal tasakaalustamaks Nõukogude Liitu ja selle Ida-Euroopa satelliite. Kus asume me aga täna? Mis on muutunud? Lisaks peaksime küsima, kelleks oleme ise muutunud. Mõne päeva eest andis Tokyo Waseda instituudis neutraalsusuuringutele spetsialiseerunud poliitikadoktor Pascal Lottasile intervjuu USA üks lugupeetavamaid veterandiplomaate Charles Freeman. Viimane avas muu hulgas oma vaate Ukrainas jätkuvale sõjale ning Lääne ja USA Venemaa poliitikale laiemalt. Kuna tegemist on Henry Kissingeri omaaegset Washington-Moskva-Peking triangulaarpoliitikat edendada aidanud mehega, on tema seisukoht endiselt relevantne. Freemani arvates on reaalset olukorda ehk USA senise lähenemise kinnijooksu teadvustanud president Trump suhetes Venemaaga tõsimeeli otsimas uut hingamist. Eestkätt on viimastel aastatel toimunu olnud eriliselt kahetsusväärne ukrainlaste seisukohast. Nad on kaotanud territooriumi, kaotanud meeletul hulgal inimesi, Ukraina on deindustrialiseeritud ja dedemokratiseeritud ning on seejuures endiselt üks Euroopa vaesemaid ja korrumpeerunumaid riike. Mis puutub vaherahusse, siis see peaks Freemani sõnul olema osaks rahu, mitte sõjaprotsessist. Seda aga ei suuda Euroopa mõista. Ukraina ei ole lääne jaoks kunagi olnud keskne teema, nii-öelda asi iseeneses, vaid pelgalt tööriist, mille abil püüti nõrgestada ja isoleerida Venemaad. Putinil oli õigus tõlgendada juhtunut Euroopa puuduliku julgeolekuarhitektuuri tulemina ja seetõttu on igati arusaadav, et Moskva tahab kujunenud julgeolekuolukorra reguleerimisel minna probleemi juurpõhjusteni. Euroopa on samas langenud omaenese propaganda lõksu, jäänud purju propagandasõjas kasutatavatest valedest ja viibib nüüd paanikas. USA-d justkui ei käsitleta enam usaldusväärsena. Nähakse, et Washington toimetab Ukraina küsimuses üle eurooplaste peade. Igal juhul ei ole Euroopa lihtsalt suuteline muutunud olukorda tunnistama ega sellega toime tulema. Alates 1945. aastast on ju kontinendil rahu ja stabiilsus taganud USA ning iseseisva välis- ja kaitsepoliitika edendamiseks puudub mitte ainult kompetents, vaid ka kogemuslik toetuspunkt. Seejuures tõestas Kaja Kallas ilmekalt, miks sageli kitsa mõtlemisega juristid on viletsad diplomaadid. Kallas arvates ei saa me rääkida Putiniga, sest ta on sõjakurjategija. Aga küsigem, mida tähendab diplomaatia? Ennekõike tähendab see dialoogi ja mitte oma semude, vaid just nendega, kellega suhetes esinevad probleemid või koguni tülid. Ei saa eeldada, et dialoogi partner on pühak, patust puhas või ehk koguni sümpaatne isik. Diplomaatias peab paraku olema pragmaatik. Enesepettuses ekslev Euroopa aga ei ole pragmaatiline ega suuda või soovigi seda olla. Kahjuks ei käitu pragmaatiliselt ka lääne poolt instrumentaliseeritud Ukraina, mille president Zelenski on ühelt poolt hakanud rääkima viivitamatu vaherahu sõlmimise vajadusest,
Teiselt poolt aga välistab endiselt igasugused kõnelused Venemaaga, konkreetsemalt president Putiniga. Laialt levitatud ja sageli lausa aktsioomina käsitletud väidet, et Venemaa soovib vallutada Euroopa ning korraldada võiduparaade Berliinis, Pariisis ja Londonis, ei toeta ükski pealiskaudsetki faktikontrolli kannatav argument. Lisaks, olukorras, kus juba mitmendat põlve noori kasvatatakse soolise võrdõiguslikkuse põhimõttest lähtuvalt, tekitab armeeteenistuse kohustuslikkus meessoo hulgas aina enam küsimusi. Kuidas on võimalik, et liberaalses, nii-öelda avatud ühiskonnas on ühele soole, antud juhul meessoole, seatud seaduse jõuga ja riikliku karistuse ähvardusel kohustus võtta relv, tappa ja saada tapetud? Noortele ei jää märkamata, et naissoole ei ole asetatud ühtki soolisest kuuluvusest tulenevat kohustust. On vabadus sünnitada ja vabadus mitte sünnitada ning seda viimast võimalust Euroopa rahvad aina kasvaval määral ka kasutavad. Niisiis on feminism, liberalism, sotsialism ja progressivism hakanud iseennast tõgima. Aina nähtavamaks saab tõsiasi, et poisid jõuavad tüdrukutest vähem gümnaasiumisse, ülikoolides domineerivad tütarlapsed ja meeste keskmine eluiga, see tähendab ka väljateenitud kuldne pensionipõlv, on naiste omast lühem. Lisaks hirmutatakse nüüd Lääne-Euroopas ka võimaliku kohustusliku ajateenistusega ja vikerkaare lastele räägitakse kohustusest surra vabaduse ja Euroopa ühiste väärtuste eest. Sealhulgas valitsusüleste struktuuride poolt käima lükatud ja riikide maksumaksjate kanda jäetud massilise sisserände eest. Paraku nende moodsate väärtuste ruumis üles kasvanud ülitundlikele noortele selline asjakorraldus kohe teps ei sobi. Läheb, nagu öeldud, vastuollu südametunnistusega. On aga arglikke märke, et üks osa Eesti meediast, küll ime väike osa, on justkui mitmepäevase käest ära kiskunud peopohmelusest aegamisi ärkamas. Venekeelse Delfi arvamustoimetaja Olga Straube kirjutas, et, tsiteerin, oleks soovitatav panna 2 jalga meiega samale planeedile maha. Reaalsus on, et Ukraina sõda ei lõppe selle tulemusega, mida Eestis loodeti. Ukraina kaotab territooriumi, suur osa selle tööealisest rahvast jooksis laiali, Venemaa ei saanud nii palju kahju nagu oodati ja väljub sellest sõjast veelgi ohtlikumana, kui ta aastal 2022 oli. See on muidugi tore, et Eesti on Ukrainat sõja algusest aidanud ja teeb seda kuni lõpuni, aga kuna see konflikt on nähtavasti juba oma lõpufaasis, siis tuleb rohkem hakata mõtlema enda peale. 2025. aasta reaalsus erineb kõvasti 2022. ja 2023. aasta omast ning probleeme ei lahendata toonaste hüüd- ja lööklausetega. Vaja on reaalsele olukorrale näkku vaadata. Sõda on lõppemas ja mitte nii, nagu meie lootsime. Sarnast kainemeelsust pole kõnealusel teemal saanud Eesti meedias kohata juba aastaid. Siiski ei saa eeldootud võtta julgustava märgina, sest uue jõudu koguva narratiivina kõlab aina enam üleskutseid koonduda Euroopa Liidu lipu ümber. Vabamüürlasest kommunikatsiooniekspert Meelis Piller vahendab meile tuntud Belgia föderalistist eruohvitseri ja julgeolekueksperdi Jean Marcia arutlust sellest, kuidas ajaloolised sündmused ja praegused kriisid kujundavad Euroopa tulevikku ning kuidas meie rahu ja stabiilsuse tagamise võtmeks on föderatsioon. Ka Marcia arvates tugineb enamik Euroopa Liidu liikmesriike julgeolekus ja kaitses NATO-le, mis tegelikult tähendab sõltuvust Ameerika Ühendriikidest. USA aga ei arvesta eriti meie huvidega, mis toob meile kaasa suuri majanduslikke ja poliitilisi kulusid. NATO ei suuda tagada meie julgeolekut, kuna Atlandi nõukogu ühehäälsuse nõue halvab organisatsiooni tegutsemisvõime. Marcia pakutav lahendus oleks luua NATOs tugev Euroopa sammas, mis oleks võrreldav Põhja-Ameerika sambaga. Paraku pole Euroopa suutnud alates 2008. aastast toime tulla ei finants, rahandus, migratsiooni, tervise ega julgeolekukriisiga, mistõttu meie nii-öelda ökosüsteemid on ohus. Ukraina ja Lähis-Ida sõjad on osaliselt selle tulemus, et Euroopa eksisteerib rahvusvahelisel areenil vaid kaubandusvõimuna, mitte aga geopoliitilise jõuna. Geopoliitilises arutelus Euroopa Liitu ei arvestata, sest see ei ole riik, vaid riikide ühendus. Euroopa Liidul puuduvad sõjalised võimekused, kuna relvajõudude monopol kuulub liikmesriikidele. Puudub ühtne poliitilis-sõjaline juhtimine, Euroopa Liidul ei ole tegelikku välisministrit ega kaitseministrit. See muudab Euroopa oma 440 miljoni elanikuga maailma areenil naeruväärseks.
Marcia toonitab, et Euroopa vajab demokraatlikku föderaalriiki, mille aluseks oleks põhiseadus, mitte leping. Vaid Euroopa föderaalriik suudaks määratleda julgeolekupoliitika, mis arvestaks Euroopa huve ning võimaldaks föderaalsete relvajõudude väljakujundamist, et täita riiklike armeede võimelüngad. Niisiis ei ole kõikide hallide keskpärasustena näivate Euroopa ja Eesti kajakallaste probleem mitte selles, et neil puudub veenev visioon ja originaalsed mõtted selle elluviimiseks, vaid hoopis liiga vähene võim. Antagu vaid föderatsioon, mida valitseda, ja küll siis alles hakkab asi edenema. Ehk siis nüüd jutustavad pikkade aastate jooksul ideoloogilis-konformistlikus vaimus oma karjääre üles ehitanud ja jõukohase kaitse ulmale takka kiitnud inimesed möödapääsmatust vajadusest anda neile senisest veelgi rohkem võimu. Inimesed, kes mitte lihtsalt ei naernud välja, vaid on süsteemselt söönud välja inimesi, kes on julgenud realiteetidele osutada. Vaimulik ja kirjanik Roland Tõnisson on hiljuti osutanud, et Euroopa on nõrkade juhtide maa. Nii tõepoolest on. Tsiteerin. Nahaalsus ja karjerism ei ole tugevuse väljenduseks. Demokraatlik valimissüsteem võimaldab võimule saada raha ja võimujanustel psühhopaatidel, kelle jaoks on ainus eesmärk nende isiklik heaolu. Niisiis on Euroopa Liit kehtestamas Venemaa, Valgevene ja Hiinaga hirmutamise varjus oma inimeste suhtes äärmiselt sallimatut ideoloogilist diktatuuri. Üheaegselt põliselanikele adresseeritud erinevate šokiteraapiatega, COVID, kliimakatastroof, kohe algav kõike haarav sõda, jätkub suur ümberasustamisprogramm. Mõne päeva eest uudistekanalile Fox News antud intervjuus ründas USA asepresident J.D. Vance jõuliselt Euroopa Liidus valitsevat üleilmastumise tegevuskava ja hoiatas, et see toob viimselt kaasa lääne tsivilisatsiooni hälli kokkuvarisemise. So, Laura, I really believe that we have a great deal in common with Europe. And I'm not, yes, the Europeans annoy me sometimes, and yes, I disagree with them on certain issues, but we have to remember that is the cradle of Western civilization. The entire idea of Christian civilization that led to the founding of the United States of America, that was formed in Europe. The cultural bonds, the religious bonds, these things are going to last beyond political disagreements, but I think that Europe, and frankly, I would have said this about America a year ago, but Europe is at risk, I think, of engaging in civilizational suicide. They are unable to, or unwilling, too many countries to control their borders. You see them starting to push back against that, and good, that's a good thing. You see them starting to limit the free speech of their own citizens, even as those citizens are protesting against things like the border invasion that got Donald Trump and a number of European leaders elected. So look, I want Europe to thrive. I want them to be an important ally. Part of that is going to be Europe respecting its own people, respecting its own sovereignty, and America can't do that job for them. If you have a country like Germany, where you have another few million immigrants come in from countries that are totally culturally incompatible with Germany, then it doesn't matter what I think about Europe. Germany will have killed itself, and I hope they don't do that because I love Germany and I want Germany to thrive. Ka meie valitsus plaanib lubada Eestisse senisest rohkem välistööjõudu. Loodav kvoodi suurus hakkab kõikuma vastavalt majanduse olukorrale ja vastavate muudatustega plaanib võimuliit edasi minna võimalikult kiiresti. Kui mõned poliitikud osundasid, et teatud hinnangute kohaselt võib koos peredega meile lisanduvate inimeste arv olla umbes 9000 aastas, vastas Eesti 200 liige Henrik Johannes Terras, et, tsiteerin, kui me hakkame nägema kõiki muresid, mis Eestis tekkida võib, siis me võime ka hulluks minna. Kui me hakkame nägema kõiki muresid, mis Eestis tekkida võib, siis me võime ka nagu hulluks minna. Kuigi ajuti võib tunduda, et meist siin Eestis ei olene mitte midagi ja kõik olulisemad küsimused otsustatakse nii Euroopas, siis päris nii see veel siiski ei ole. Praegu viibime veel faasis, kus Euroopa algatused tuleb just meil siin heaks kiita ja kinnitada. Ehk kas me väljaspoolt peale surutavate algatustega nõustume või mitte, sõltub praegu veel meist. Missugune aga on meie tänaste ja võimalike homsete valitsejate vaimulaad? Kuna Reformierakonna variprojektina loodud Eesti 200 pikk plaan on tegelikult juba lõpetatud, siis tasub silm peal hoida selle mantlipärijal. Nii kirjutas parempoolsete juhatuse liige Indrek Luuberg mõne päeva eest. Tsiteerin pikemalt. Hea akustikaga ooperisaalile võime uuesti mõelda siis, kui Vene Föderatsioon on lagunenud ja kahjutuks tehtud.
Tasuks ka pensionäridel enne protestima hakkamist mõelda, kas mõistlikum on loobuda täna 10% sissetuleku kasvust või riskida sellega, et tulevikus tuleb hakkama saada Vene Föderatsiooni keskmise pensioniga, mis on kusagil 200 euro kandis. Käesoleva aasta Tallinna linnaeelarvesse planeeritud ja rahuaja kontekstis kena projekt Igale lapsele oma puu tuleks ümber nimetada Iga lapse eest troon ja puude istutamise asemel saata iga Tallinnas sündinud lapse kohta meie poolt Ukrainale üks ründetroon. Sõjaline võimekus ei tähenda ainult vaenlase heidutamist, see suurendab ka usaldusväärsust sõprade silmis. Kindlaim viis investoreid veenda, et Eesti on ja jääb, on muuta Eesti Iisraeli sarnaseks kindluseks, mille võimekuses ei kahtle keegi. Just sõjaline võimekus on üks garantii, mis investoritele Iisraelis tegutsemiseks kindlustunde annab. Me lihtsalt peame kiirelt veelgi rohkem toetama Ukrainat ja samal ajal suutma end hambuni relvastada, et luua piisav heidutus ja kindlus ootamatuteks olukordadeks. Lisaks kaitsetehnika hankimisele on meil vaja kiirelt käima saada näiteks oma ründedroonide ja laskemoona tootmine. Kuni neid lahingutes õhku laskma ei pea, saaks neid kasutada ilutulestiku asemel valgusetendusteks. Pakuks inimestele meelelahutust, võimaldaks operaatoritel kätt harjutada ja säästaks loomi linde paugutamise hirmust. Libaparempoolne plaan eestlastelt veelgi rohkem raha kokku korjata ja see relvatöösturitele suunata ei ole muidugi üllatav. Mõtlikuks teeb aga tipp-poliitikasse pürgivate inimeste alainformeeritus elementaarsest. Kui Eesti eesmärk on saavutada Fortress Iisraeli kvaliteet, tuleks meil teatud asjade omavaheline korrelatsioon selgeks teha ning oma praegune USA poliitika kiiresti ja põhjalikult üle vaadata. Euroopa Liidust meil selles küsimuses kindlasti abi ei ole. Ja lugeda geniaalsuse välgatust, mille kohaselt end igas aspektis juba pea alasti koorinud Eesti lihtsalt peab kiirelt veelgi rohkem toetama Ukrainat ja samal ajal suutma end hambuni relvastada, tekitab, olgem ausad, oma nürimeelsuses peaaegu ahastust. Oma eelmises saates, nagu tänagi, peatusin mitmel korral Euroopa majandusmootori Saksamaa teemal. Paraku ei lähe kogu Euroopa Liidu majandusest 24% moodustaval riigil juba pikemat aega sugugi hästi. Kõik majandusprognoosid on languses ja hea oleks, kui selle aasta majanduskasv jääks nulli. Ühe käivitusabinõuna, kuigi pikas perspektiivis mitte jätkusuutliku lahendusena, nähakse ette megasüstid sõjatööstusesse. Sestap kiitis Bundestag ehk Saksamaa parlament teisipäeval heaks põhiseaduse muudatuse, mis lubab riigi laenukoormust oluliselt suurendada ning suunab senisest rohkem raha investeeringuteks ja kaitsekuludeks. Eelnõu peab nüüd heaks kiitma ka Bundestagi ülemkoda, kuid eeldatavalt läheb see läbi. Nimelt toetasid muudatuse tegemist ka rohelised, kuna nendega saavutatud kompromiss sisaldab kokkulepet eraldada 500 miljardi euro suurusest fondist koguni 100 miljardit kliima- ja majandusmuudatustega tegelemiseks. Praegu madalvõnkel tiksuva tööstuse käivitamine ja kasvatamine on aga arusaadavalt tohutult energiamahukas ettevõtmine. Rohepöördeline tuule- ja päikeseenergia seda võimepuudust kindlasti ei täida. Nüüd ongi Saksamaa järgmise võimupartei Kristliku Demokraatliku Liidu ehk CDU poliitikud märku andmas, et vähemalt teoreetiliselt oleks võimalik naasmine, üllatus-üllatus, Vene maagaasi juurde. Nii ütles CDU poliitik Jan Heinisch, et kui ühel päeval saavutatakse õiglane ja turvaline rahu, siis peaksime suutma ka taas arutada Vene gaasi ostmist. Heinischi sõnul tasub seejuures tähele panna, sest ta kuulub praegu sotsiaaldemokraatidega koalitsioonikõnelusi pidavat CDU delegatsioonis just energia- ja kliimatöörühma. Veelgi enam, Heinischi sõnavõtt järgnes CDU poliitiku Thomas Paraisi hiljutisele mõttekäigule, mille kohaselt võiks Euroopa hakata taas Nord Stream 2 torujuhtme kaudu Vene gaasi tarbima. Parais rääkis turu reaalsusest, väites, et Venemaalt pärit maagaas on taskukohasem ja kliimasõbralikum kui veeldatud maagaas ning jagas teateid, et USA investorid tunnevad huvi Nord Stream 2 ostmise vastu. Tsiteerin. Kui rahu taastub ning relvad Ukraina ja Venemaa vahel vaikivad, suhted normaliseeruvad, sanktsioonid tühistatakse, siis loomulikult võib hakata gaas uuesti voolama, ehkki seekord läbi USA kontrolli all oleva torujuhtme. Kas märkate siin huvitavat ahelat?
Venemaaga hirmutamise argumendi abil kraabitakse esimeses voorus kokku 500 miljardit eurot ja söödetakse see sõjatööstuskompleksile. Selle käivitamise ja käitamise tarbeks aga taasavatakse Vene gaasikraanid, kusjuures USA võtab mitte pelgalt transiidikoore, vaid säilitab ka strateegilise kontrolli Saksamaa majanduse üle. Nüüd mõelgem, kes on selles võrrandis kaotaja. USA vabariiklasest kongressman Thomas Massie kirjutas hiljuti X'is, et sõjatööstuskompleks nõuab aastas umbes $50 miljardit. Tsiteerin. Niipea kui lõpetati Afganistanis aastas $50 miljardi kulutamine, alustasid Ameerika Ühendriigid aastas $50 miljardi kulutamisega Ukrainas. Pange tähele, kuhu läheb $50 miljardit järgmiseks, kui Ukrainas selle raha kulutamine ära lõpetatakse. Sõjatööstuskompleks on alati näljane. Nüüd heitkem taas pilk viimaste päevade pealkirjadele kodumaises meedias ja siis lugegem neid uudiseid uuesti, seekord mõttega. Mida tähendavad pealkirjad EL plaanib investeerida 800 miljardit, Euroopas on alanud relvastumisajastu. Aeg tiksub halastamatult meie kahjuks. Kaitsekulud kohe 6–7% SKP-st. Vastused, nagu tihti juhtub, on avali meie ees. Tuleb vaid tahta neid näha ja tunnistada. Rääkides selle nädala tähelepanuväärsematest sündmustest välispoliitilisel areenil, tasub eriti meie vaatepunktist peatuda ka asjaolul, et Euroopa üheks mõjukamaks ajaleheks arvatud Frankfurter Allgemeine Zeitungis ehk FATSis avaldati artikkel, kus meie meedias välispoliitilise superstaarina kujutatud Kaja Kallas pälvis terava kriitika. Ei ole liialdus öelda, et väljaande kokkuvõtva hinnangu kohaselt ei saa Kallas oma tööga Euroopa Liidu välispoliitika juhina hakkama. Kallase suunal esitatud pika ja põhjaliku kriitika üksikasjadesse ei hakkama siinkohal laskuma, sest sellega saate tutvuda ka Eesti meedia vahendusel. Väga kokkuvõtlikult öeldes tuuakse aga esile nii Kallase suutmatus võtta Ukrainale antava sõjalise abiga seonduvalt arvesse kõigi Euroopa Liidu liikmesriikide seisukohti, Euroopa välisteenistusest mitmete Lõuna-Euroopa riikide juhtivametnike kõrvaldamine, enese isoleerimine koguni 5300 töötajaga välisteenistuse ekspertiisist, oskamatu ja Euroopa Liidule otseselt kahjulik ebadiplomaatiline käitumine USA uue administratsiooni suunal, esinemine oma volitusi ületavate väljaütlemistega Ukraina sõja teemal ning Venemaa külmutatud varade konfiskeerimiseks aktiivselt võimaluste otsimine hoolimata tõsiasjast, et mitmed Eurotsooni juhtivad liikmed lükkavad selle algatuse rangelt tagasi, kuna see samm kätkeks suuri õiguslikke, majanduslikke ja rahanduslikke riske. FATS märgib, et kui Kallas asus detsembris Euroopa Liidu välisasjade ja julgeolekupoliitika kõrge esindaja ametikohale, olid tema suhtes suured ootused. Paraku pole need ootused täitunud ning puuduvad ka märgid, mille kohaselt võiks olukord pöörduda. Vastupidi, pidades silmas Kallase suunal esitatud kriitika raskust, ei oleks sugugi üllatav, kui teda ootaks peagi ametist tagandamine. Isegi, kui see serveeritakse vabatahtliku taandumisena. Millise kuvandi on fanaatiliselt Trumpi rahupüüdlustele vastutöötav Kallas välismaailma silmis omandanud, seda võis möödunud nädalal näha ka Tucker Carlsoni intervjuust Clayton Morrisega. One thing I've learned just from this whole last 5 years is that female leaders are not what I thought they were. When I was a kid in the 70s, you used to hear feminists say, give a woman a chance, it'll be a more peaceful world. Which, not a crazy idea. I mean, all the women in my life are peaceful and loving. Right. And so I kind of thought that's probably true, actually. Yeah. Men fight wars and all that. Women don't. But then we wind up with all these female leaders who are the most warlike and bloodthirsty and just can't wait to murder people. They just can't wait. You can see it there. That girl from Estonia. I mean, yeah. She would kill people without even flinching. Saate alguses viitasin Mark Rutte kohtumisele USA presidendi Donald Trumpiga, mille järgselt osutas NATO peasekretär vajadusele asuda Ukraina sõja lõpetamise järel taastama suhteid Venemaaga ning kinnitas ühtlasi, et küsimus Ukraina võtmisest NATO liikmeks on laualt maas. Ent rääkides selle kohtumise järgselt lausutust, väärib eraldi tähelepanu ka Trumpi poolt öeldu. Nimelt, kui USA presidendilt küsiti, kas tema arvates on põhjendatud mõnede Euroopa riikide hirm, et Ukrainas sõja lõpetamise korral tungib Venemaa järgmisena neile kallale,
vastas ta pikemalt mõtlemata, et ei pea seda hirmu põhjendatuks ja lisas ühtlasi, et USA ka tagab, et midagi niisugust ei juhtu. Mr. President, some of our allies have said that they're worried that they could be the next to be attacked by Russia. You've spoken directly with the Russian president. Do you think those fears are justified? No, I don't. I think when this gets done, it's done. They're going to all want to go home and rest. I don't see it happening. Nope, I don't see that happening. And we'll make sure it doesn't happen. Not going to happen, but we'll make sure it doesn't happen. Trumpi hinnang osutab põhimõttelise tähtsusega küsimusele, millele ei pöörata meie avalikus arutelus pea mingit tähelepanu. Sel lihtsal põhjusel, et kõnealune küsimus on tehtud tabuteemaks. Kogu meie inforuumis valitsev välis- ja kaitsepoliitiline narratiiv lähtub juristi vastupidisest eeldusest, et Venemaa soovib kindlasti Eestile kallale tulla ja kavatseb seda teha esimesel võimalusel. Päevast päeva sisendatakse meile poliitikute ja ametnike poolt ning ka meedia vahendusel hirmu, et just nii see on. Ja siis me sisendame omakorda sama hirmu iseendale ja teistele meie ümber. Justkui rahvusliku ühtekuuluvustunde praktilise väljendusena. Samas ei küsi keegi, millele see eeldus reaalselt toetub. Millised on need reaalsed faktid ja muud märgid, millest nähtuks Venemaa soov Eestit sõjaliselt rünnata? Ja millistel tingimustel võiks see tahtmine tekkida ja realiseeruda. Need ei ole retoorilised küsimused. Vastupidi, tegu on vägagi praktiliste küsimustega, sest neile küsimustele ausat ja ratsionaalset vastust omamata on kogu vastava valdkonna poliitika irratsionaalne. Just selline sügavalt juurdunud irratsionaalsus võimaldab inimestel uskuda üheaegselt nii seda, et Venemaa on oma nõrkuses kohe-kohe kokku kukkumas, kui ka seda, et Venemaa plaanib mitte ainult Baltikumi, vaid kogu Euroopa ära vallutada. Seejuures ei ole sugugi võimatu või isegi ebatõenäoline, et iseendale hirme sugereerides halvame end ühiskonnana ja talitame seetõttu väga valesti. See tähendab viisil, mis mitte ei hoia meid halvast, vaid just viib suurema halvani. Üheks selliseks sammuks võib olla ka Vene õigeusu kiriku ja Pühtitsa kloostri tagakiusamine, samuti meie territooriumile selliste kauge ulatusega raketisüsteemide või koguni tuumarelvade paigutamine, mida Venemaa käsitleb arusaadavalt reaalse ja talumatu julgeolekuohuna. Nagu eelnevalt osutatud, on ju praegugi meie avalikus arutelus põhilise teemana päevakorras täiendavate miljardite maksudena rahvalt kokkukraapimine ja veel lisaks sadade miljonite või miljardite ulatuses riigivõla kasvatamine, et valmistuda sõjaks Venemaaga. Kahtlemata saavad kodu- ja välismaised relvakorporatsioonid sedasi rikkalikult nuumatud. Just nagu said nuumatud ravimikorporatsioonid väidetavas võitluses gripilaadseks hooajaliseks viiruseks osutunud, ent mõrvarlikuna presenteeritud koroonaviirusega. Kindlasti saavad ka mitmed eriülesandeid täitvad juhtivpoliitikud heldelt premeeritud, näiteks kõrgepalgaliste ametitega Euroopa Liidus või relvatööstuse poolt rahastatud globalistlikes mõttekodades. Aga kas saab teenitud ka Eesti ühiskonna heaolu huvi, see tähendab ühine hüve, selles julgen sügavalt kahelda. Pigem kasutatakse hirmunarratiivi küüniliselt ära ühiskonna kontrollimiseks ja meie rahva huvide allutamiseks mitmesuguste kildkondlike huvide teostamisele. Olgem ausad, kui me ei julge rahvana selliseid kriitilise tähtsusega küsimusi esitada, rääkimata neile ausate vastuste pakkumisest, siis polegi meil loota midagi peale häda, viletsuse ja kannatuste. Paraku võib juhtuda, et raskused osutuvad mitte karastavaks, vaid fataalseks. Et asjad nii ei läheks, selleks peab Eesti välis- ja julgeolekupoliitiline avalik arutelu saama hirmukrampidest üle. Igaüks meist saab seejuures anda selleks oma panuse, loobudes ebameeldivuste vältimise soovist lähtuvast nii-öelda madala profiili hoidmisest ja tõstatades olulisi küsimusi ilma vale häbita. Paljuski just see ongi põhjus, miks ma neid välispoliitika kommentaare teen. Samuti on see põhjus, miks ma päris kindlasti ei võta omaks meedias deklareeritud loosungit, nagu toetaksid opositsioonipoliitikud üksmeelselt hiiglaslikku kaitsekulude tõstmist. Kuigi meie avaliku aruteluruumis on käivitanud hasartne ülepakkumine, kus poliitikud püüavad üksteist praeguste ja tulevaste põlvede raha relvakorporatsioonidele kantimises üle trumbata, ei häbene ma välja öelda, et ma ei poolda seda hiiglaslikku riisumist, mis eeldab nii suuri maksutõuse kui ka riigivõla ulatuslikku kasvatamist, samuti muude ühiskondlike hüvede jõulist koomale tõmbamist.
Mitte kordagi ei ole keegi seejuures sisuliselt ja vähegi veenvalt selgitanud, kuidas miljardite suunamine kodu- ja välismaistele relvatööstuse korporatsioonidele parandaks kvalitatiivselt Eesti kaitsevõimet. Pealegi on miljarditesse ulatuvad investeeringud relvastusse nii ehk naa sisuliselt mõttetud, kui elementaarseltki toimivat diplomaatiat ei olda suutelised praktiseerima. Nii et iga opositsioonisaadik rääkigu enda eest ja meedia ärgu üldistagu. Kommentaari kokkuvõtteks tuleb tõdeda, et seda, mida näeme Euroopa poliitikas laiaulatuslikult teostumas, võiks kirjeldada tehnokraatia naasmisena algse arusaama raskekujulise moonutusena. Nimelt tähendas tehnokraatia Antiik-Kreekas valitsemiskunsti või valitsemismeisterlikkust. Teisisõnu oli see algselt mõistetav kui võimu teostamise vorm, kus valitsevad tehniliselt võimekad poliitika teostajad, kes lähtuvad valitsemises otsuste kalkuleeritud ja kogemuspõhisest ratsionaalsusest, mitte varjatud huvigruppide ambitsioonidest. Kui 20. sajandi keskel tekkis arvamus, et tehnoloogia areng muudab põhimõtteliselt ka otsustusprotsessi demokraatias, hakkas läänes uus valitsev klass moodustuma tehnoloogia ja poliittehnoloogia ekspertidest. Pärast juhtimisteoreetiku James Burnhami raamatu The Managerial Revolution ilmumist 1941. aastal on terminit tehnokraat aina enam kasutatud tänapäevaste poliitikute kirjeldamiseks. Sündimas oli uus eliit, mitte klassikalises tähenduses valitsejate, vaid manageride ehk haldurite klass. Veidi lihtsustatult jõuamegi nii kaasaegsesse tehnokraatiasse ehk riigikorda, kus juhid määratakse varju jäävate ringkondade suunisel ning suletud bürokraatliku protsessi kaudu, mitte ei valita reaalselt demokraatlikul viisil. Valimised on vaid ette langetatud otsuste legitimeerimise mehhanismiks, mistõttu pole ka oluline, et need oleksid reaalselt läbipaistvad ja ausad. Seejuures on masinlikult toimetavate robotpoliitikute ja ametnike määramise ja edutamise eelduseks tõestatud, järeleproovitud ideoloogiline innukus ja vankumatu kuulekus valitsevale ideoloogilis-poliitilisele agendale. Mitmekesisuse illusiooni alalhoidmiseks on variatsioonid lubatavad või isegi soovitavad detailides, ent mitte kunagi elluviidava agenda vaatest põhimõttelistes küsimustes. Vaid õige pisut liialdatult võib öelda, et täna lubame end valitseda puuduliku või suisa olematu reaalsustajuga robotinimestel. Rõhutan aga, et me lubame. Täna veel teevad nad seda meie nõusolekul. Kui kaua, see sõltub meist endist. Meie valikuks on seda kõike vaikivalt heaks kiita või siis sellele vastu astuda. Esimene valik on mugav ja turvaline, teine kätkeb märkimisväärseid isiklikke riske. Aga nagu elus ikka, on valikutel tulemused ja tagajärjed, mis on paraku valikute endi kaaluga proportsionaalsed. Tänan teid kuulamast ja kaasa mõtlemast. Nagu ikka mainin lõpetuseks ära, et olen tänulik, kui peate võimalikuks minu välispoliitika kommentaaride projektile omalt poolt kaasa aidata. Pingutan selle projekti käimatõmbamise ja laiendamise nimel, kuna usun tõesti siiralt, et selle järele on tõsine vajadus. Võimaluse korral püüan panna sellele ettevõtmisele üha enam rõhku, ent see, kui suureks ja mõjusaks õnnestub ettevõtmine kasvatada, sõltubki otseselt panustajate ringi ulatusest. Info ettevõtmisele kaasaaitamise võimaluste kohta leiate minu kodulehelt varrovooglaid.ee. Kuulmiseni tuleval nädalal.